Hé, là, maintenant. Hmm. 24e chanson. Fulgence, de la cour des miracles. Au milieu des ruelles d'un Paris qui n'est plus, on voyait chaque nuit que le bon Dieu voulut se jouer sous les étoiles, un étrange spectacle. On découvrait la face des trancheurs de coups et le bras des manchots repoussés d'un seul coup. Car un seul coup suffit à la cour des miracles. On y trouvait, dit-on, tout type d'amputés, ceux des mains, Ceux du cœur, des manchots, des putes et tout ce que Dieu délaisse et que Satan pardonne. tout ce que par pudeur on nomme paria. Ce mot qui dit tout seul les mots que paria. Et que pire y aura si nul ne s'en étonne. Fulgence était celui qui n'avait rien pour lui. Le soleil des Fulgences n'avait jamais trop lui, ou alors seulement pour cuire la charogne. Quiconque le saluait lui souriait, navré. Les mouvements chauds étaient faux, mais Fulgence était vrai. Fulgence était aveugle au royaume des borgnes. Il y avait un roi de ce pays maudit, Un roi dont le palais n'était que des taudis. un roi pour agencer cet amas d'infortune. Fulgence n'était qu'un tronc, difforme et maladroit. Mais au pays des borgnes, les aveugles sont rois. Fulgence le sans-jambes était le roi de Thune. Oui, Fulgence était craint et respecté par tous, ceux qui tuent, Ceux qui volent, ceux qui payent, ceux qui étoussent. car Fulgence faisait d'authentiques miracles. Sur sa planche à roulettes, comme un gamin des rues. Mais pour lui remplacer ses jambes disparues, Il allait bien plus vite qu'un lièvre que l'on traque. Alors il détroussait les gens dans tout Paris, trop court pour être vu, trop trop vif vite pour être pris. Puis il disparaissait comme une ombre qui danse. Et pour ce joli monde estropié jusqu'aux dents, ce monde de perdus, Ce monde de perdants, Fulgence rapportait les festins de Byzance. Mais hélas, une nuit que Fulgence revenait, apportant à sa cour de quoi faire un dîner, comme en font rarement les lions et les panthères. comme de se prosterner devant lui les voyous. Sa planche trébucha sur un mauvais caillou Et s'en alla rouler, laissant Fulgence à terre. Fulgence était tout nu, sans sa moitié de bois. Alors la vérité fit peser tout son poids. Alors on découvrit les dessous de la planche. Fulgence n'était pas un malheureux cul-de-jatte. Il ne lui manquait pas ni de pieds, ni de pattes. Il en avait même 4, petites et toutes blanches. L'homme est un loup pour l'homme, Surtout pour les lapins. les faux manchots, les faux molières, les tapins, les volés de pur sous, les voleurs de pire souche. Sans songer un instant aux vivres qu'ils avaient, virent dans ce lapin un délicieux civet. Et lui courir après, la salive à la bouche. Heureusement Fulgence Avec ou sans son trône, restait le roi Fulgence, avec ou sans couronne, et courait bien trop vite sans ou avec ses cuisses. le pauvre lapin blanc prit les pattes à son cou, laissant loin derrière lui ce reflet des égouts. Ce reflet des enfers où les âmes pourrissent. Plus jamais on ne vit Fulgence dans Paris, tous ces canards boiteux qu'il avait tant nourris, eux qui ne faisaient qu'un, firent une myriade. On croise de nos jours ces mêmes infamés qui font la bande à part dans les bars mal famés. Ou traînent près de la Seine en rêvant de noyade. Du moins c'est ce qu'on croit, pourtant d'1 heure à 5, les gueux quittent la Seine et les comptoirs de zinc pour
pour jouer comme jadis un étrange spectacle. En riant à l'avance, ils vont au petit pro s'unifier d'un seul coup sur les quais du métro. Car un seul coup suffit à la cour des miracles. C'est pour ça qu'une nuit, Fulgence reviendra Plus rapide que l'éclair, plus blanc que la toundra. dans le dernier métro annoncé par l'oracle. Surgissant sur le quai, déchirant son linceul, Il posera sa patte et d'un seul coup d'un seul redeviendra le roi de la cour des miracles. D'un seul coup du lapin de la cour des miracles.